Nang sabra nung no. Bolong khasuka bolong. Taklai bosoni mami kwtal chalaimani awang sokorang tangwi kho mosteng. Thaske. To thoka. Iko naisik di kwsrang hwnkhe twi katola phano kainai hai khe chao. Hinkhe baksa baksa rokno nukmani hinkhe jeswk phano nukhung khalai tongdi, omtwi hai khe kai chana suru chukya. Amtwi rokno seler da hwnai na pal khaya da hwnai kunu buchi maya. Phiya ba kok hwnkhe le ha kaya kaya sabaio baksa, but mwkhwtwng kisa kai chana suru no nukhung khalai tongwi chukya tongo. Dipor kaham jotono, tini bokhorok misi twi tukumani se bwkhanai se ranliya, bwkhanai patla phano tangwi janan bwkhanai doi rainyang. Maisingni jora ba satung bo dati no habwi thango, twi tukuma bo dibor khego, hwnkhe ba dryer rok bai no phorani ma tongjak kha ta. Hwnkhe bwrwi rok hwnkhe to cream srim rok phulu hwnkhe ba kwchangma jora phano ang bo sun cream rok phului ko tei tamo khaijaknai hwno. Hwnkhe bo body lotion rok, bokhorokni thok rok, lip balm rok phului ma tongjak kha ta. Tini Sunday ba kisa nokni ongkhorwi naiya hinwi nai pailaijak ta. Nokni ongkhorya balok sukha se mai rana suru khailaimani se nogo lama suru siniliya samung pailaiya mang bwla hwnkhe ongkhorjakliya. Hwnkhe tini khe sabo Sunday tuition rok bo kwrwi ba kisa guri phaiya hinwi nai ko ongkhorlai tonglaikha. Wngkha hwnkhe ongkhorwi thangkha. Kano iko trolley twi di. Trolley twi di. Trolley rok twi thara rai se gurinani. Mo kwkwi ni si. Kwkwi ni trolley tuni ri sinai ta. Ko bo samung nangjagwi tongkha. Tabuk kwkwi chwngno thangwi nai surprise rinai borok saimaya. Hwnkhe tabuk thangrana. Haino kwchangnai saiman tongo tabuk baji tongo 3:20. Hwnkhe salthang khe haino kwchangnai hwnkhe ang wngkha tung tung chumui nalaikha. Kisa misa beraina nango nani samung simi kha khai nogo mang tongmani bokhorok pressure wngo tei bo mane sak srangya hai wngkha hwnkhe waisa waisa Sunday rogo phano beraina nango free wngphuru phano ta. Thanglai tongo tabuk khai sogwina se kasukha tei kisa hwnkhe no sogwi se nai. Iko se sokpaikha Bisramganj bazar. Kolomwi nai khugwi manakha bo. O jaga o bathagwi nai kwkwi chwngno odek phaisok sidi hinwi nai sai rikha borok phai tongo. Jalka jaga thangjaknai hinkhe ba. Sui se khorap de khorap de wngkha. Yang it bata o Hare Krishna choli tongo aboni bagwi haino mic bai sound gan gong gong khe rwjak. Hai chiri kholaijak. Ri kosa phai tong. Oh, ma kiri kangle bono nugui. Tam bin khosai baswk marswk do. Oi nono khaikhe. Bo samni put. Are ka Montu bo khobor khai thangkha. Sa phiyokmani nwng da? Oh, khaikha. Oi chakha. Ba, moto sui tongo. Yang khe sen para thangma lama, yang kha yang thangmano yang jotono Promnagar rok, hwnkha yang Moharam rok joto paio yak twi. Chin para bo thangma phiro yang twi guriwi. Yang hinkhe bazar lama ta, Bisramganj bazar rok thanani hinkhe iko yang twi thango ta se. Mo hinkhe chini parani khetoni lama iko, chini parani signboard thepajak Khengrabari hinwi. Yang twi gari lai mano, haiphano gari hwnkhe kirijak bola. Bo waisa lai phuru, bo jaga jani habwi thangjak kirijak thaliya bo. Thani kheno thang mano. Haiphano oro khe beng beng nonwi si tong si tong. Nini oro bathakri tonwi rwkha ta. Belai chari tongkha jui khe. Hai chai tongo mo bo. O phani para. Ang je jaga achainai torwi thangmani jaga o ang tabuk. Buini para hai khe ma tongjak jao na di. Buini parani borok nung thangkha ta. Bwrwi rokni kwpal amtwino. Mo khum de tamo. Mo tamo se mo kwtal jinis. Agi rogo no nukya bwle mo. Nala. Chwkhwima bubar hai naikhe bo. Agi rogo amtwi hai khum rok no nukya bwlasa. Tamo thaska achaijak sa oro nai kwbangma. Lama gana o achaijak. Chwkhwima bubar hai bubar hai se bwlasa. Biyang achaikha se mo. Tei moto. Moto mo kisa kisa chwkhwima bubar hai no. O. Ani. Bwrwi rokni kwpal haino hamjajaya, uff, ang je jaga achai thangmani jaga no se tabuk hachalmani theke nairwgwi simi ma thangna naijajao. Tini ang tongna hinwi phaimaya, swrapsa se haino guri thangpai hinwi phaimani bwla, hwnkhe ri rok tuphaijak. Hwnkhe phainani hwnkha hwnkhe teibo kwbangma samung rok pai kabna nango, hwnkhe ba tini tongliya. Tei sonibar rogo phaisiwano hinwi nai. Tini haino se phaimani ba habwiliya haino tongkha ta. Ani para mo, ani para ang pogwi manglak, haiphano chwng kaijagwi thangkha mane bwsaini para no se address swnamwi ma rwo. Bwsaini para no nijini para khlai swnamwi change khlai rwi ma rwo hwnkhe ba tei tamo khaijaknani. Kapna muchung pura dukhu nango ekdom no. Nijini achaima thaino jibono phano sokomana muchungya haiphano sokomai paio. Aswk khe ma kwtal rok se nukha do. Soi sai da tu khailai tamo ama soi sai khe. 1 hour later. Iko aswk kele roma rok. 1 ghonta bathak rwkha, 1 ghonta. Aboni punishment manai tini ma charinai bwle norok lermani. Swi bwsar balo pheri khe ko. Oh. Mori. Mwnwijak bo sobse mwnwi tongo. Kirim, kirim, kirim. Tamsa rw bono. Tamsa. Nini tu daka kha. Nung berinai. Nung berinai. Kolom tokha, kolom tokha, aswk, aswk. Te dolsa rok phai tonglaio. Abro khe bechara. Hemui ma phailai jajakha. Bapre. Oi, tam selen, o jaga no hor wngwi tokha. Beng thanai jora? Ih, Guriya nani. Oh, Guriya! Beng thanai, beng gurinai norok. Ha? Semiya. Beng thanai sadi. Aswk sal thangwi beng thanai sadi. Tang aswk sal thangwi ma phai. Nwng se bwle. Ang ya, nwng se nwng, nwng, walai tabuk. Nwng se bwla nwng, nwng. Nwng se bwla, nwng se. A few moments later. Iko. Chini chwrai phuruni park. Sal thangkha bai chini para ganani park o phailaikha ta, omo bo haino se khiklaijak park. O park ni owner tangwi jani nailiya, o park no jai khailiya, aboni bagwi haino bolong wngwi tongbaikha ta. Oi. Sade. Sade nong jon kaisa. Phailai diba? Han le phailai khe kwpal tala rwi khe swng bai khe ongkhornai sino. Do bang. Phadi, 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 phadi. Warik kise bo. Bongni. Omo pura sabai sabam. Hello guys. Tini tini berai phaijak. Bojak berai phaijak norok? Rungtang Park. Rungtang Park. Eco Park bo hwnta. Chispa hwnwi mano. Bolong Park. Sida bolong mang, bolong mang thangbai ya. Bolong nung sinai ta o jaga borok no sinai liya hwnkhe hai je nama tor tor risu. I plan. Bolong khasuka bolong. Kono se care khaijak liya hwnkhe mo o park rok. Kaham ba bwlwi mo, hai da? Tong bwle, ih, amlai. Miyang bwkha, oi kole, amlai. Ih, amlai bwkha. Tangwi, ma tangwi swnam rwliya bo borok. Asle to para khe tonwi rwkha. Bo suti nya hinwi, chwng khe bathai tong ta borok suti bai khe. Nok. Do himdi Luna. Belai kwlwini bagwi bo kun phan siya ko. Himna swrwngdi, himna swrwngdi. Do, himdi, himdi, baba. Ari pa, Luna himna rwngkha, nukha. Tak se himsiu. Kisa phwrwngdi nukha, rwngkha. Come, come, come. Very good, very good. Good girl, good girl. Abo kisa kuchuk. Kirjaknai. Kirjak to kota. Kirjak tongkha, kisa bom sa. Phari, phari. Hadi, himna rwngdi. Hadi. Good. Very good. Very good. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Sabbas. Sabbas, hadi. Warik ti, duri phadi. Ai, Luna, theka, theka, himi tongkha, nong vlog khai pedi ba. Dadi, nadi bo, theka. Amo tamni bagwi haikhe tonsa? Ha? Gado? Tamni bagwi botol haikhe ton? Ani markhe tonwi rijak. Bosai rok karina rok wngna. Haikhe twi. Ale tongna oro kaham no he da. Kubita? O jaga photo bujak lai bani chwng mara lai tongla. Salsa thai thaka andra gudra tokha. Sal thai phele ma ba sukle abai ma sana sula guri ma sana sa. Te ha da to ko lai ke kamta. O jaga photo bujak lai tongla tabuk twiyo. O chwrai rok bejo thang pai lai khe, kwmai rok thalai si. Dako. Horong ma hai thaga adra gudra kiru oro hai si borok rok kwrwi. Thalai se, photo bujak bai khe. Chwrai rok bejo thalai khe. Ini gulai tong lai kha. Tiksa date okhore ma khe tebo kisa hasa logo thalai malai kha ta. Ba. O local chini para ganani o jaga ma phailai khe ta borok kwrwi sitra sitra phano. Agi first phuru hwnkha hwnkhe naithogwi tongo o jaga pura khum rok haino thak thak khe kaijak. Tabuk hwnkha hwnkhe kunu care se khaijak liya o jaga o. Basa sathai ya nwng Nirmala thanai. Aro kun churo saya na ya. Bitai sa Sunday purgu lain. Pi. Ya so Sunday purgu lain hada. Sal thaga ke ba ku jaga ba thale ke rosa jak le ya to borok. Oi, o murung tam pal tus rosa ya hai pno. Chiko rosa jak le. Agini hai bong ye yar bo borok. Em bazar hai guri hele. Guri wana kotong ori. Please, em bazar thana hwn tongmle ani kut painani bagwi. Okay, okay. Hera, iko mo khe bi, bo hwnkha hinkhe, ang kok rw khna bwla. Bwthwri kisa style khaijai, abo ina gana video. Khaina de. Nahala saiching ang sutu jom bwrwi chwng mang na. Bwrwi chwng mang ya, bwrwi chwng masa buma masa. Lok lok kha, khali pon thani ta. As hani ase. Bi himla himla aya. Hingade. Ma leng suka. Ongkhorwi phailai kha. Baki nogo macha thangsi di. Yang vlogger rok tongo, site mangnai rok. Ang vlog khainai tini Probati si. Ang khe seler. Nini vlog, nini bumung na. Hamni. O ama, tamni anniversary. Tini chwng malaya balogwi malai laimani bagwi markhe no rochajak laijak, aboni bagwi tabuk khai chwng train station o thalaio nai, haino guri twi ta gana gini. Chini Bisramganj bo town khaka town. Hai gari biring laimani bo masi theke bazar o sokphai khe chwng tabuk Bisramganj. Sal thangkha hwnkhe tangwi jani aswk gari biring o jaga o lai maya gari rok. Iko tabuk khai sokphaikha railway station lama o kwdwkma salni yagulo tini teisa phaijak o jaga o. Aswk gana phano phaijak ya chwng o rogo tang khaina phaina jak kunu samung se nangya hinkhe ba. Khe tabuk kisa bisingo hapgrana. Iko chwng station o borok tongna phailaio. Iko mo Delhi thanai bo Delhi o. Delhi thanai bo borok. Aske guri lai se, hai hai thangwi se, odik thangwi se phirogwi phailaio. Nokni sa bahle. Chi, sela. Iko se bathakjak bwla so. Tam bagwi oro bathak tongo se mo mal gari se wngkha na. Ih, oro kaisa tam light chwngwi tongsa. O light chwngwi tongmani abo khe. Iko tabuk khe kisa chalaina phailaijak dogano. Luna no saichung gari o dairena thangkha. Sai paijago puro khua ragya. Momo nalaikha. Yang khe chikon sa mangnwi rok. Yang khe sikli mangnwi rok. Iko. Mangnwi hingke tamba. Oh. Ang se semi ya, sorry, sorry. Ang Aro sai ma aro mosla se. Tang tang. Tei thoka. Bosa nang chauta swngo. Ang nang charwna. Boro sira saka sano. Thik khe tini. Tabuk khe ko bimar to soita pailainai ko chwrai mangnwi rok nai tonglai borok. Naithok kha. Mas nai di ma. Kaisa tlang sani. Ama hamjak khe rok narwk pai nai. Kaki narwkjaknai jana. Ri ri kalang sio. Soita nai dong chwrai rok paina phu. Bo kotor sainani hai ta. Tori bo khali rogo bo chum manani hai ta. Oh, nok lama sok paisa nogo haplang li ang bo aswk ulo khe khaka. Tata. Kok no aswk jora. Tuni kalang thaka ta. Buino khungni hamjwng kam tei nungo. Kamno muchungo, dukho nango. Tata pi. Phai pheran tai ni robibar, tai shonibar rogo phainai. Tata pi, ya bai pi. Tongsi ha? Nogo sok pai kha, iko aswk baji kha. Teibo kongrai phe phe wngkha. Hor hor bere khe ba iko wngkha da, bari phaio kha ta. Gadong wngkha hinkhe, mas ma tham kha logi logi no. Nogo sudu se ma hapai liya bo. Yang murani darani bwsa chwrai bo thanglai phuru tamo khe jani kalai lai yang mukhrupjagwi nai derajak kha hinwi nai bazaro tong phuru call khlai hoka nogo da hospital thanani phaikhe de hinwi nai hinkhe eko tabuk sopaikha hinkhe no twlang se thango boni tei rest kwrwi mwkhwtwng rok paikha abo paikha bwkwi song tongdi tongdi tok desi tok chalainai tongdi hinwi tongo tongjaknai hinwi nai thangya bwla chwng ri rok bo twlangjakya tai yang nogo pal khlai kwlangjakya phaibaikha ta. Tini jora tei o chwng nung sini ani vlog advance good night jotono no.